Ŋun di dabɔbili ni baŋ da shɛli din dibu nyaɣisa ti daa doli tibiri sabilim pam. Pumpɔŋɔ, tampiɛlli woligi di maŋ sitira puuni. Sheikh Hamza tima la yɛla ka n yɛra ŋɔ, ban pun mi di yɛla ban mi di tumtumsa, ban be zimsim ni gbilisim tibili. Sheikh Hamza mali tim ka bolli bari zaa, ka di viɛli pam ti niŋgbun zabili, biɛrim kam din be puli ni, dirigu, shee bee naba biɛrim yi nyɛ li, dili n-dihi ni kpɛri shɛba, chuu din bili ni din na bi bili zaa, paɣaba sɔrilim yɛli muɣisira, ni dɔɣim kalinsi. Sheikh Hamza lahi mali tim ka bolli kparim buyi, ka di tibiri kpaɣ wurigu mini kpaɣ piɛligi nini pɔbi ka neei, ban niŋgbuna zaɣisira, ŋun wumdi biɛrim o dulindulimbu shee bee ko piɛlli n-yi yiri a tooni. Tim ŋɔ lahi viɛli pam ti paɣiba ni dabba zaasa, zaŋ kpa bɛ paɣiba mini bɛ yidaannim miribu shee. Ti kuhim mini kpam gba beni, ka di pii yuli bolli a ni nya ma shɛm, ka di viɛli pam zaŋ ti ninvuɣ shɛb ban zahindi zahim biɛri. A suhu yi ŋoori saha shɛlikam, ban duuni duli n tiŋa, a yi ʒiya ka dimdi a nyina ni bee ŋun yɛri bibihi, a bɔrimi ka di faara. Yin yahili n-lee nyɛli bee dimli ni ninvuɣ shɛb ban bɔri saha bɛ tuma shee. A ni nya ma shɛm ti kuhi ŋɔ mini kpam ŋɔ shee n-tu ni a bo. Ti kom gba beni, ka chɛ ni di mɔɣu, ka di viɛli pam ti ban mali gbali ni bɔɣu. A dini kul nyɛla a lamli Naawuni gaafara, ka pahi shɛhira diriba ni. Sheikh Hamza lahi yihi kpam ka boli li m-baŋ ba. Lala kpam ŋɔ ŋuna, yɛla n-daa ʒi li na. Dinzuɣu ti ma zaɣa ka wumdi yɛla. Kpam ŋɔ ni chɛ ka a baŋ so guri kam ŋun be a biɛhigu ni, ka a baŋ ka lɔɣi a bomma shee, a daŋ ni, ni dimli din yi katiŋ na zaa. Din sɔŋ a ka a nyɛli Naawuni ni o yiko puuni. Teemi ni n yɛla ni yɛli n-ʒi lala kpam ŋɔ na, ka a yi bɔri ni a baŋ n yɛtɔɣa ŋɔ gbunni, nyin cham Sheikh Hamza Rukia Centre, di bela Kakpaɣayili, m ba dansi ni Tawasul FM bee Ghana Libya Senior High Gender Artwork ni daa be shɛli la. O taŋgalimihi nambanima nyɛla 0544 149286 ni 054 68 29910. Di yɛli ni m bi kali yi a doro zuɣu, a gba boli n taŋgalimihi ŋɔ. Zaŋmi a doro chaŋ Sheikh Hamza sani nti ŋmaligi kuli yiŋ ka chɛ li ni. N zaa ni kpe ka niŋdi sokam sallama ka na ti zuŋɔ ʒii ŋɔ puuni, ka a pun mi di shɛm, alaaba dali kam zaasa asibaasi wakati ŋɔ zuɣu ni. Ti mini Sheikh Hamza pɔha nyɛla din yoori taba ka ti diri anfaani shɛli din yiri o sani n-zaŋ chaŋ nintaba zaasa sani naŋgbanyaŋga. Yɛltɔɣa boli lee muɣisa zaŋ jɛndi a daalaafee polo. Nyin maŋmaŋ ka alaafee bee so ka a mi ka o ka alaafee. Ti ti zaɣa zuŋɔ dabisili ŋɔ anfaani pam nyɛla a ni yɛn ti shɛli. Tima pam nyɛla din beni ka zaɣ pala yina. Din nim maa zaasa zuŋɔ dabisili ŋɔ, ti mini Shehu pɔhim ni yooi taba ka ti nini nya lala tima maa din mali anfaani shɛli n-zaŋ ti salo zaasa naŋgban yinga. Di zuɣu ku tim ma zaɣa ka ti vu m-miri Shehu sani nti nini nya o ni mali shɛli ni o zaŋ ti ti. Shehu, Bisimillah. Sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah ti paɣa Naawuni ni o lahi niŋ ti yiko ka ti mali ti nyɛvuya hali ni zuŋɔ ti lahi paai dabisili ŋɔ maa ti paɣiri ŋɔ Naawuni o pahi ti din galigi ka ti sokam alaafee. To piligu ni yɛn suhi ka yɛli yɛltɔɣa shɛli m bɔri ni n yɛlila salo ka bɛ mi ni ʒi shɛli ti ni ʒiini ŋɔ ti bi yɛrimi ni ti niŋ so barina ti bi yɛrimi ni ti yɛli n kalim so na ŋun ʒiya ŋɔ ŋun kam baŋ ma a ni baŋ ni n bi timsa alizama dibu shee tuma kam puuni ka a bɔri ma a ni tooi boli ma n yɛli daadam mi daadam naawuni ni nam ninsal maa ninsal kam bi paai pia a gba a yabi ŋɔ doo di yi niŋ ka n yi di alizama kamani ti ni ʒiini shɛm ŋɔ ka ti ŋmanila din yɛn saɣim biɛhigu n suhurila salo ka tamali ma luɣuli kam nimbihi ŋun kam nyɛra ni nyɛ ban nyɛri ni nyɛri ka tooi yɛri ka shɛba wumda yin kooli mi n namba maa n yɛli ma a ni yɛli ŋɔ la yihimli Naawuni zuɣu m-pa binshɛɣu m-po Naawuni m-pa binshɛɣu biɛhigu puuni ban tibiri puuni m-pahimi wummi Dagbanni n-tabiri sɔŋdi ba dahima n yɛli ya li yoo m mi ni tooi yɛli kam sarigi o yi yɛli sarigi salo zoma yi Duuma Naawuni boli ya ma n-saɣisi ma ka chɛ m pam ni suhuri shɛli salo sani ŋɔ m bi zabira n ku tooi zabi wummi Dagbani ya n ku tooi zabi niri yi malila yaa ka zabi man di pun ka yaa a gba Dagbani ni di zuɣu ni ku tooi zabi maa n nyɛla tarim ka nyɛ nambɔɣu nira zuɣu ka di mi zaa ni kala shɛli ŋɔ zaa ka di dolila barinima zuɣu ka n niŋda to ni niŋdi maa n suhurila salo ni ti yɛli yɛltɔɣa shɛli ka di yɛn kpɛrigi bee ka di yɛn saɣim biɛhigu mini teei nɛma a gbaaya a ni bɔhi na ti ŋɔ bɛ yɛla bɛ mi ŋmaai ma binshɛɣu din nyɛ TV program zuɣu ba ni tooi ŋmaai bini. Ka yɛba yɛba chɛli li ŋmɛbu ka ŋmɛli pɔi ka n wum pɔi. Shɛŋa bɛ bi ŋmaai bɛ ku tooi ŋmɛli ka zaɣisi a gbaaya. Di zuɣu ŋɔ maa ŋuna yi yuli ni ka chaŋ ti ŋmɛ maa dini nya yɛtɔɣa maa a gbaaya yɛtɔɣa. Di zuɣu n suhurila salo hali na mini di azama ka di kpe so kpaɣa ni ŋun zom o Duuma Naawuni ka chɛ m paŋa na amaa m po ni so nyɛvili ni be o nuu ni n na ʒi m-mali so nia ka di azama. M po ni so ŋun nam n nyɛvili n na ʒi m-mali so nia ka di n daazama. Hali hataari ninvuɣ shɛb bɛn n-nyɛ ban tibira m-pɔri Naawuni ka m malila nuu timbu bɛ biɛhigu aliheri tuun chani, amaa bɛ ku tooi baŋ. A nya ti ni bi puhirila tab maa, hali a yi nya ka n yɛli yɛtɔɣ shɛli ka di ŋmanila di kpɛla ninsalisim ni m-pɔri ni so nya bɛ ni yi mali lala nia Naawuni ŋun bɔhim ma, n na ʒini mali lala tɛha a gba dagbani ni n suhurila salo sambani ban tibiri zaa, afa kura zaa, nanim zaa. Bibili n-nyɛ ma, Naawuni zuɣu bibili n-nyɛ ma. Di niŋ binshɛɣu ka a nyɛli ka di nyɛ mistake, nyin kpuɣi li na. O ni yɛn suhi shɛm bala ka timsim daa niŋ sambani maa to ka ti lahi be yɛltɔɣa maa ni. To pumpɔŋɔ ti ni ʒini ŋɔ yɛlimaŋli ti ni buɣisi n-wuhi salo ka ti pun buɣisiri shɛm. Piligu buɣisibu nyɛla din tamya ŋɔ, din tamya ŋɔ Naawuni yi saɣi kpaɣipiɛligu dini m-bala. Ti niŋla kpaɣiwurigu ni kpaɣipiɛliga n-zaŋ gabi taba. Ni di yi niŋ ka nir yi duu na, ka duli maa nyɛ o muɣisigu, o kɔritimi ko piɛlli tam kam ka di yir o tooni, to Naawuni yi o puuni. Naawuni yi saɣi ti a ka a da ŋɔ, ŋɔ maa a dali, ka Naawuni yi saɣi ti a, n ni yɛli ya di ya ŋɔ ka firi maa. A mi a wum Dagbani ŋɔ, Naawuni yi saɣi ti a ka di ya ŋɔ, n ni yɛli ya di ya ŋɔ ka firi maa. Zuŋɔ daba ayi n-nyɛ hal ti kum. Di lɛbila, di gba lɛbila simiti ŋɔ, ma simiti yɛla kpalim chuɣu, to di gba lɛbila simiti. Suɣa maa zaa ka ti niŋ ka tari ka Naawuni yuli ti ka ti niŋ li maa. Amaa ni yɛli yaa pun la naai zuŋɔ bini ŋɔ, a bi nya ti ni kalli pii zali duu ankaranim dini m-bala maa di bi lan paai dibaayɔbu. A gbaai yɛtɔɣa, Naawuni yi saɣi ti mina ni yi yɛla yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, kɔrigu n-nyɛ li. A yaɣisa ni, yaa a duu ni ka kɔpiɛli yira a, afa! A niŋgbuna n-zaɣisir a, ka Naawuni ku saɣi ni ka a deei li, bi iznillahi ta'ala, vuhim kana maa. A gbaai yɛtɔɣa. Di nyɛla 26 cedi. Gaɣili ŋɔ n-chaɣ di nyɛ 26 cedi, amaa di maŋmaŋ nyɛla 20 cedi. Tim ŋɔ nyɛla 20 cedi, amaa gaɣili ŋɔ ka di nyɛ 6 cedi. A gbaai yɛtɔɣa. Amaa di nyɛla a ʒila a gaɣili la 20 cedi ka bɛ yɛn lɛri ti a, din ka bɛ booni kparimbu yi maa. Di zaɣ bila m-bɔŋɔ. Ka di zaɣ bila maa mi nya 4 cedi bee o domi di zaa pahimi. Ka di pahibu maa bi yi shɛli. Nɛma maa m-pahi too much. To bihi maa kpalim kɔhirila zaɣ bihi ŋɔ maa n-tiri ban kaani maa force you. Amaa a yɛn da zaɣ yini ka a ʒiri a gbaai Dagbanli. To di zuɣu a mi lahi kana ti yuli kpalim buyi maa m-bɔŋɔ, di zaɣ bili m-bɔŋɔ. Ti ni saɣim daa ka yɛli ŋɔ woo. Amaa ban dari maa n yɛri ba n-tiri ba lahibali a yi kali tim maa chaŋ ni a ti kɔhi. Man mi la ni niŋ Naawuni ni chaɣ m-buɣisi ka suhiri Naawuni, Naawuni chaɣ n-niŋ n-ti niriba ka di niŋ katari. Nyin ŋun kɔhiri maa gba, a gba bɔrila laara. To n ni suhiri, ni suhiri m mini ba biɛhigu puuni shɛm, bɛ di yɛli ni bɛ di chaɣ bɛ nya n-nyɔni ma. M bi wuhi lala price maa. N saɣim, n saɣim, m bi wuhiri bɛ buku, m bi saɣimla bɛ bukaata, gbaai Dagbanli. Ba ni yi nti gbaai shɛm ka salo saɣi ti li, di ka taali. Ya bɛ ni yi nti gbaai shɛm ka salo saɣi ti li, di ka taali. Domi sokam niŋ ni o bɔri laɣidira bee ŋmala ʒiri. Domi so ku tooi kpuɣi a ti mi ʒi ka a yɛli ni o di nya binshɛɣu. Do ban ni gbaai shɛba, ban kɔhiri maa ban ni gbaai shɛba ka salo saɣi ti ba, di ka taali. To lala ni lan nyɛli ŋɔ maa mi din nyɛ barizaa ka yi pun mi li shɛm maa, barizaa maa m-bala. To zuɣu lala barizaa ŋɔ Naawuni yi saɣi ka yu ka nir deei li, dɔɣim n-nyɛ li, kpaɣi yiriŋ yiriŋ kam kam kpaɣi n-tooi ku luhiri nyini. So beni yaa, to chaɣ n-ti alahiba, so beni o ni ku yɛn duɣirimi, o bi mi din duɣirili. Hal di paaya ka so ka bɛ shiiri o ŋɔ ka di maha, amaa ka ŋun yɛn niŋ dɔɣim maa zaa duɣi. A gbaaya so beni biɛɣu kam zuɣu yaali hali ka di mali biri o tiba ŋɔ ni. To lahi tam ti ni niŋ bini dɔɣim dini, n-niŋ dirigu dini, n-niŋ kpaɣu dini, n-niŋ sambu dini. Zaɣ gaŋ ŋɔ yɛtɔɣa ka kaana maa, m po n Duuma Naa ni kali shɛm ŋɔ zaa lahi ka ti niŋ li maa. Dɔriti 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 dibayobu din ka ti zaŋ ti zaŋ niŋ ti yuli maa. To lala wakati maa o yi kpuɣi li nyu ka Naawuni saɣi ni iin a yɛn nyami ka di chaŋ ti chirigi li. To di mi yi chirigi li Naawuni ko puuni alaafee kana m-ma a gbaai Dagbanli. Zuɣu a yi nyu li Naawuni yi saɣi Naawuni yi saɣi a lan ka muɣisigu. Zuɣu a gba yi yɛn nyu li suhim aduwa sɔŋ a kaman a ni suhiri shɛm. Duuma Naawuni chaŋ n-deei afa ŋɔ ti ŋɔ n-niŋ katari kaman niriba ni niŋdi katari shɛm. A gba yaa din ŋme nyɔɣu ka deei li. M mi ku, m mi Naawuni mi di chaŋ gba ŋme nyɔɣu ka zaŋ ti a. A mi yi gbaai ni din Dagbanli maa bee? To din ka bɛ booni barizaa ŋɔ maa barizaa m-bala. Amaa di gba nyɛla 2016. Gaɣali ŋɔ yi kani di nyɛla 20 shili a zaŋ a gaɣa ni laa ka di yɛn lee niŋa. Di zaɣ bili m-bɔŋɔ. A gbaaya di zaɣ bili m-bɔŋɔ ka sokam mi li barizaa maa zaɣ bili m-bala. To di zuɣu Naawuni yi chaŋ a hali so beni o yɛn duli n-duli di nyoori o mi. To a ti nya duli maa ni nyoori so ni ŋun yɛn duli ka ŋuhi je to niŋ a kana ti yɛn taai barizaa ni kparim buyi. Ti yɛn taai barizaa ni kparim buyi. A lee bi yɛn yuli pam pam a nya ka duli maa ka di yooi ti a Naawuni yiko puuni a baŋ a loo ka gbaabu maa lan kani. Ti ni niŋdi shɛm m-bala hali m maŋmaŋ lala duro maa ni mi gbaai ma. Dinzuɣu binshɛɣu n na bi gbaag a ka a doli so shɛli ka Naawuni zo a nambɔɣu, a wuhila a mabihi gba. Di pa shɛli yi mali so ka o gba doli li, Naawuni zo o nambɔɣu. Bɛ a chihi ma. Ɛhɛin. To ŋɔ maa mi ŋɔ, ti ŋɔ din nyɛ rukiya ŋɔ ka bɛ booni rukiya maa, ka di rukiya tali maa nyɛla Naawuni yuya n-nyɛ li. Ka di nyɛ Naawuni yuya maa yaa, a nya lala rukiya ŋɔ, so beni a ni mi o zuɣu ni chanimi n-chani gili na kaman salinsahi zuɣu tam kam, a ni nya ka o kɔrita. So beni o doli zahim biɛri, so beni ka o mi timsa, so beni bɛ yi zaŋ bin bilifu ŋɔ bahi ti ŋɔ yɛn yirigimi. To dinnim maa zaa a yi kana din ka ti yɛn taai. Ti yi taai Naawuni yi saɣi ka a chaŋ ti yuusi li ka Naawuni dee saɣi a ku lahi nya li. Naawuni gaafara a ku lahi nya li. A gbaai yɛtɔɣa. Naawuni yi saɣi ka n yɛla maa o amaa o bi saɣi mini a zaa yɛn ʒiya lala. To Naawuni mi di niŋ ti lala. To di zuɣu lala rukiya ŋɔ Di gba nyɛla 26, gaɣali maa chaɣ nyɛ 26, amaa di maŋmaŋ nyɛla 20 shili. A bi nya di zaɣibili m-bala, aha, di zaɣibili m-bala, ka di nya 5 cedis. Amaa ban kaani ban sani, di be di ko. Doo ti hali ti mini ba na malila ʒii ni ti tɔɣisi, dama di ŋmanila ti di n-kpe bɛ liɣiri puuni. A gbaai yɛtɔɣa. Dinzuɣu Rukia maa, Naawuni mi yu ti pam, ka malinim zaa pun mi binshɛɣu n-nyɛ Rukia bee ŋmalila ʒili. To amaa lala Rukia ŋɔ maa, Di nyɛla balli dibayi. Ti malila di kuya palli ka naan chɛ ŋɔ maa. To a nya ŋɔ, ɔsa, ɔsa, alizindiri maa n-nyɛ li, ɔsa maŋli maa n-nyɛ li, bi izinillaahi ta'ala, ti zaŋ li ti a, ka Naawuni dii saɣi a lan ka muɣisigu. Bɛ ni kpɛrina ti diri shɛhira maa, di shɛhira ka bɛ diri maa. Bɛ ni niŋ ka Naawuni niŋ ba katari maa, maa mi o ka a ti di shɛhira la o ka taali. So n-sa kana ya, so n-daa kana dali maa ni ya, to ni o yila bimbila polo. Nɛsia, ka o zaŋ Nɛsia nim maa kana, ka n ti bɔh o, Ka wula ka a zaŋ ba zali wuntaŋ lala? Man bi bɔŋɔ, ŋun yɛli ma yaa, ni mani, ni daa ti, ni ŋun ka n daa ti tim ka o paɣ dɔɣi maa, ni hal iin o ni zaŋ ba kana ŋɔ, bakɔi ŋɔ, ŋuni n-ku o yɛli ba ha ni bɛ kana, amaa bakɔi ŋɔ n-zaŋ paɣ maa mini bia maa na. Mani n-labi yɛl a yɛtɔɣa, A man ka a daa ti tim ka m paɣ maa dɔɣi ma, kaman ka tim maa n-tuɣi o dɔɣi. Nɛsia ha niriba beni ka bɛ paɣiba dɔɣira, ka lan tim maa n-dɔɣiri ba. Man ka a daa ti tim ka n niŋ katari, ka Naawuni zani n nyaaŋa ka m paɣ maa kpuɣi puli dɔɣi ma. Ka o yɛli ma, Ni Dagbanli maa n-vooi ma, to pumpɔŋɔ wuhimi Dagbanli maa chaŋ yɛn yɛli ma lala. Di lan chaŋ ti yɛli so ni n taɣimi tim ka a paɣa dɔɣi ba. Yɛlimi lala niri maa ni n taɣimi tim ka Naawuni niŋ katari ka saɣi ti ka tim maa tum tuma bahi Dagbanli. Ka o yɛli ni o paɣiya ni ni yɛl o shɛm maa ni o pa baŋya. Di dɛdɛ mi ka n yɛl o maa bee ŋmala ʒili domin ka o ni yi luɣ shɛli maa paɣiba bi dɔɣira n-tim maa chaɣ bi dɔɣira. To Naawuni yɛl a mi a ni a zaŋ waansilim na ti ti ma, a waansilim maa ka Naawuni bɔri ni n di. Ka piɛla bahi ni a zaŋ a ti ti ma ka n di, ka n ti a tim maa ka a paɣ maa dɔɣi. Hal a di kul zaŋ o na, Naawuni a zuɣu dɔɣi. Amaa o ni bɔri ni n deei waansi a sani di maa, shee ka o taɣi a kana n sani m-mali taali, ka ŋun paɣ dɔɣi maa gba mali taali. Ni baŋ so shɛm ŋɔ maa, ma ti so ka taali bee a chihi ma. To di zuɣu di zaɣ bili m-bɔŋɔ. A gba a yo, ŋɔ maa yɛli zaɣ bili m-bala. Di zuɣu ɔsa n-nyɛ li, bɔ n-nyɛ li, ka di lee kul nyɛla ɔsa din be puuni bee nyɔɣu ni maa bee din gbaari yaaŋa zuɣu maa. Ni din gbaai kukoli ni ŋɔ maa, bi iznillahi ta'ala, di di pirila man maŋmaŋ zuɣu n-di su m maŋa n-di bi zɔri dabiɛm. Domin o sa gbaai ma ka m mi lan kpiri m maŋa di gari yuma ata, ka Naawuni ti baŋsi ma ka n niŋ lala tim maa ka di zo. A ni mi o dii pirila n zuɣu, man di mali suhuduɣu, to amaa Naawuni yɛtɔɣa bela di ko ka chɛ Hamza yɛtɔɣa. Zuɣu a gba yi dihi li, ka Naawuni yi saɣi ka o ni daa saɣi ti ma shɛm la, to a gba yaa lan ka yɛlimuɣisira. To Naawuni mi ti suhuri o saɣi ti sokam lala, o saɣi ti sokam lala. Din pahiri nyɛla bini ŋɔ tima ŋɔ dibaayi ŋɔ ma ŋɔ ka ŋɔ nyɛ m baŋ ba. To m baŋ ba lahabaya maa yaɣiya so mini kuriti di ti yɛn ʒi ka yuli afa pahi n suɣilo tim saɣisi tuuni kam Naawuni n niŋ li. Doo Naawuni yi wuhi alaama shɛli M bi yɛli ni a di yɛli, amaa a yɛn yɛli di yɛli ka voori nuu kpɛhiri din ni n-ka nuu timbu di puuni. A gba yaa, Naawuni wuhi ma mi ka m buɣisi, amaa di tuma ŋuna n-ka di puuni. Hali n yab do so ŋun ʒi yiŋ ŋɔ ka o nuu ka di tuma puuni, a ni neei yɛtɔɣa maa. To di zuɣu a yɛn tiri lahibali ti ma n-saɣisi a ni niŋ, to so na ku ʒini dundɔŋ ŋɔ n-tiri lahibali ka barinima maa zaa chɛ ka yuuni gbahinda gbali ni. Lahabali maa kpɛmi yaɣi. M bi yɛri din nima, a gba yaa, amaa m bi zaɣisi li. M bi yɛli ni a yɛtɔɣa maa kani, amaa di yi tim saŋsi, n ni mi li shɛm m-bala. Domin Naawuni yɛli ni di niŋmi ka di niŋ. Alhamdulillah, a gba paɣirila Naawuni. Hali di kuli kpaŋ gba ni a yɛli wuhi so bɛ ŋmala ʒili. Di zuɣu m baŋ ba, yɛtɔɣa be di puuni. Naawuni yi saɣi ka o ni saɣi ti ma shɛm maa, ka a yuusi li ka so yɛn yɛli a ni yɛli a gba a Dagbanli. Ɛhɛ, man naa mi yɛli taba maa, ya sokam tom kpulli kpulli. Hali a yi ka alaafee bee a ni mali alaafee, tom kpulli di ʒiya ni a ti biɛra. Don bari ŋun pun garitila ya, talahi ka tima ka ti niŋdi maa bee ŋmala ʒili. Ɛhɛ, a ni tooi suhi Naawuni so gbaai doro, so gbaai doro ka yɛn kpalim ya. Di pa shɛli a doro yɛn beni gba o dini bee a chihi ma. To, di zuɣu m baŋ ba yɛtɔɣa ka ti yɛri maa. A bi nya ŋ-ŋɔ, di ni nya a ni nya ma shɛm, a ni chɛ ma lala. Di malila di ti ku, di ti ku m-bɔŋɔ. Man bi mi tima shɛli Naawuni ni niŋ yɛda pa shɛli zuɣu ka di gari di kpee a gba yɛtɔɣa, amaa Naawuni baŋsi ma mi ka n niŋ li. Amaa ŋunkam yɛn tiri n lahibali, man yɛn yɛla noli yuui o. Man Naawuni bɔri shɛm m-bala. A ni nya ma shɛm ŋɔ, a mi yɛli ti kuhi ŋ-ŋɔ ni ŋ-ŋɔ maa, ka a me yili palli, ka kɔŋ yili palli maa kpɛbu, ka vibigi li n-gili yili palli maa dabili dibaapɔin, n-vibili gili yili palli maa bi iznillahi taala, a yi kpe yili maa nti kpe ka binshɛɣu kani. Naawuni dee ku saɣim naa maa yɛtɔɣ shɛli lan kani, a gba yɛtɔɣa. To hali di paaya ka a ku bɔra yin niŋmi niŋ a dundɔŋ ni n-vibili bahi a dundɔŋ ni, di naam maa. Di malila Naawuni ni kamshi shɛli m-be di puuni, ka ni tila shɛŋa din be di puuni maa bimbiɛɣu jɛli. A gba yɛli o, bɛ ni zibisiri binshɛɣu kam o zɔri li mi. Ka o zɔbu maa gbunni nyɛla di ʒiɛɣu maa o jɛli. To o ni jɛli maa, o ni nyɛli o o kanna ti wumdi o yɛn wumdi li ka di nyɛla bɛ ni gbaari o ti o. Di gbunni m-bala woo. Di pala bɛ ni ti yɛn ni tim bee n-niŋ tim ŋɔ ŋɔ, Naawuni saɣiri niŋla ŋɔ maa, tim maa nyɛla gbuɣinli bee di nyɛla binshɛɣu. Ɛɛn, ka lala n-nyɛ li, a fa a sɔŋla a hankali tiŋa. Tim ŋɔ puuni, ma, ni a ni tooi zuhi nir saɣim, ka o yuli saɣim maa ka ya ni o ku di. O nyɛla binshɛɣu o ni je ka di be saɣim maa bee ŋmana ʒili. Saɣim maa ŋuna hali n-nyɛ li to, amaa binshɛɣu din paya maa ka o zaɣisi maa. Bɛ a chɛ ma, to tima kpama maa ni nyɛ shɛli. Dinzuɣu ŋɔ n-nyɛ m baŋ ba, ŋɔ n-nyɛ a ni nya ma shɛm, a ni chɛ ma lala. A bi nya ŋ-ŋɔ ka a ku yooi li niŋ bimbira ni n-yɛri li. Ŋɔ ka n daa mali ba tim bimbira maa. Ɛɛn, Naawuni mi yiko puuni ŋunkam mi ma ka di shɛhira, o na ʒi n-nya ni ka o lu. Naawuni zuɣu ŋɔ, ashili be di puuni, ashili beni. Amaa di lee nyɛla a bɔri li mi ni a niŋ bimbira maa nyin kuɣili ma, a dali nyin kuɣili ma ka n vie a shishɛli waha. Di malila binshɛɣu a yɛn zaŋ pahi puu maa ni binshɛɣu ka a yɛn zaŋ pahi di zuɣu. A yi afa ma zimsim beni, zimsim beni. Ɛɛn, Naawuni baŋsi o daba, niriba be tooni. Naawuni zom ti nam bɔŋɔ, Naawuni zom ti nam bɔŋɔ. Ɛhɛn, to ɛɛn bini ŋɔ, bini ŋɔ ɛɛn a nya bini ŋɔ barizaa ŋɔ, di nyɛla tuun mala. Ka a kana, di bilimi bee di bi bili, to ti yi ti a bari zaa ŋɔ, ti ŋɔ ka ti yɛn ti a, ka a chaŋ ti duɣi li n-ʒini di zuɣu, ka a nya Naawuni ni yɛn tum o tuma shɛm a gba Dagban ni. To, to ŋɔ maa zaa yi niŋ lala ti naai, ti ni yɛn niŋ shɛm nyɛla ti labisirila paɣibu ti Naawuni, ya ti labisirila paɣibu n-ti n Duuma Naawuni bee n-chihi ma. Domin yi ko shɛli din niŋ ŋɔ maa tam maa zaa maa, lala yiko maa bela ŋun naa maa sani. Di zuɣu ti paɣiri ŋun Naawuni ka suhiri adua. Yi ban mi ŋmaari maa, n yɛn suhiya mi, m bihi nyɛn ya. Yi yi nya ka mistake beni di ŋmɛn ya li. Domin yi ni doli ma yi mi ni n je viri, m mi bi bɔri viri. Di zuɣu yi ti bo niri viri, to m bi mi di yɛla. Zomiya Naawuni. Yi niŋ yi watch mi yi binyɛhiri maa viɛnyɛla. Di yi ti niŋ ka di ŋmanila di yɛn shihi so ninsal sili maa mi, man bi tɛhi lala wuu, amaa yɛtɔɣa ŋuna n-tooi chaŋ ti ŋmani lala. Yini m-be samban ni ka a baŋ o yaa ka zaa bini o ni chaŋ o ni ŋmanila di yɛn nyeela so di ŋmɛn yɛli Naawuni zuɣu ka n yɛra a bi yɛn ni pɔri Naawuni zuɣu mini Naawuni di ŋmɛn yɛli a yɛli ti niŋdi shɛba di je zabili bini ŋɔ maa ti niŋdi shɛba di je zabili domin yin yila ti yɛli Naawuni ni o zo a nambɔɣu ka a nya nya a ni tooi nya niriba ayi n-faai bahi ka ti bɔri zabili a bɔri zabili di tooi lan tibi o ni chaɣiri tiri so o ni kpuɣi tibbu maa. Nambɔ niri n-nyɛ ma zaŋ ti barinima, nambɔ niri n-nyɛ ma zaŋ ti ninkura, nambɔ niri n-nyɛ ma zaŋ ti afanima, nambɔ niri n-nyɛ ma zaŋ ti bipola. Paɣikpamba zaa yuri lan yɛla, ka m pirim n nambɔɣu zuɣu, ka m mini so ti yɛn zabi. Zomiya Naawuni, yi yi niŋ ŋ-ŋmaai li naai, ka nya ka mistake beni, di yɛn chaŋmi ti shihi so bee di yɛn ŋmanila di yɛn neela so yiŋ sambani ni gba gari di ŋmɛ yɛli, Zomiya Naawuni, yi ŋun ni yɛli shɛm maa, Sallu ala nabi. Shehu, puni ka ti qualify ʒii maa, m baŋ ba mini a ni nya ma shɛm ŋɔ maa. Zuŋɔ dabisa ŋɔ, yi mali ti yɛltɔɣa maa ti bi tooi teei niriba din tibiri dɔri shɛŋa. N ni ku bɔri ni ti ku lahi kpuɣi yɛltɔɣa m-bɔŋɔ maa. Di mali yaa pam amaa ban na bi baŋdi yɛla maa ka ti teei ba. Ma zuŋɔ daba ayi di kani. Amina din ka bɛ ti ʒiri n-dɔŋ niŋdi maa, di ku kani zaa, di ku short maa hali ti naai. Di ti na wolimi je ni di ti tooi niŋli ka di paai daba ata. M poni naam ti na wolimi je. Domin a bi nya ni ya yɛn jɛli bɛ di yɛri yaɣa maa, kaman a ni jɛli ninsala ka a tibigi a maŋ ti ʒi di ŋuna n-jɛli m biɛhigu puuni. Doo nir yɛn tiri lahibali m-bi saɣiri ka o tiri li too much. Hal so n-na mi yɛn ti ka ya ku chaɣ kpalim o yiŋa a gba a yɛtɔɣa. Amaa salo yi ʒi kpe ka a ka a ti tiri lahibali maa, di ŋmanila mani n-yɛli a ni a kana ti tiri lahibali maa. Di zuɣu a ni yɛn baŋ ba, Naawuni ni ti ma m-baŋ ba. Tɔ! Binshɛɣukam viɛla shɛra di dibaayi sa kpe tiŋgbani ni, Naawuni zuɣu din ka sa nyu ka doli. Do man bi niŋdi tim tiri sambani nima, man niŋmi yuusi pɔi ka zaŋ ti sambani nima. Do hali ŋun be sambani a ku tooi yuusi li paai ma. M po Naawuni din ka sa niŋdi kotulli ni di tim dibayi maa nyu ka naan doli. Do di zuɣu m baŋ ba naɣila ŋun shihili a nya n je lahibali tibu. Yi doli ma yuui pam, mani n dɔɣi a maa yi na bi kpahi ma na n di je tibigimsim. Sokam zaŋ o Duuma Naawuni, sokam shihimi li, ku dam zaɣ kpilli n-ŋmaai li furi ka ʒe li. Ka niŋ ni kotum ni nyin dɔni, amaa ka man na yɛn ti a lahibali soli kaman nuu lan ka a ni. Nyin biɛɣu ni nyin yɛn koori yɛli ma na, kpɔŋ la hal ni bakɔi. Nir ku tooi yɛli di yɛtɔɣa na, a yɛn yɛli a ni ŋmala ʒiri, a ni yɛli ti paai pirigili la, to so ŋun yɛn niŋ ma ka di chaŋ ti yaɣi pirigili maa. Lala ka niriba yɛri ma maa, a gba a yɛtɔɣa dini ŋun yuusi li, man baŋsim maa naabu shee, din na nyɛ ŋun na piiri shɛm ni o lahi chaŋ ti naai luɣ shɛli. To zuɣu kaman yili yɛtɔɣa ni, amaa di lee niŋ shɛm ŋun nyɛla di bi saɣi di, hal waanim sa ka a ni bi ti kalinli bi sa bi nya. Waani maa bɛ sa kana. Di sa bi yaɣi lala. Di hali ti sa mali yi nya bela tiba ti ni maŋmaŋ yi ŋɔ Naawuni zuɣu ti kali. Di biɛɣu ŋɔ nyaɣi bi nya barinim ban ʒiya maa. To shɛba yɛn da dibaayi dibaata ti ka mɔŋ ba ka bɔri ni bari kam nyɛ zaɣ gaŋgaŋa amaa di lan kani. Zaɣ gaŋ kpalim ka ti ʒiya ŋɔ barinim maa mi na paai pia. Ayo mari di shɔɣu ti di bi saɣiri ti. To ka di mi kɔŋko a bi nya ŋɔ a bi nya a ni nya ma shɛm Naawuni zuɣu laa ka di gba shɔɣu tira. To zuɣu m-baŋ ba yi beni ka bɛ zaŋ yi daa bɛ yɛn gaŋmi kuna. A ni nya ma shɛm yi beni ka bɛ zaŋ yi daa bɛ yɛn gaŋmi kuna. Ŋun bɔri ni m baŋ ba viɛla, ŋun bɔri ni a ni nya ma shɛm viɛla. Bihi maa mi a yɛli gba ni bɛ yi kpaŋa, ban bɔhi ni tim yaa m-bi saɣi tamali. To yuŋ maa ka savuruŋnim sa kuɣili ma, Naawuni zuɣu ni bɛ zaŋ ma na. Ka n yɛli ba, bɛ bi garigi ma. Domi bɛ mimi ni bɛ ni yiri sambani ni bɛ yɛn saɣi sambani ni, a ni nya o ni saɣi chaŋ shɛli. To di zuɣu ka n ni yɛli ŋɔ, Zomiya Naawuni, timiya ma hankali. M bi yɛli ni binyɛhiri ayi ŋɔ din malila tuma oo, m bi yɛli lala. Naawuni yi saɣi ti a. Man na mi n-yɛli ya, ya ni yihi tim kam na, Naawuni chaɣ n-yihi tim kam na mi ka a tɛhi ni di yɛn niŋ a tamali ni zaɣ suhuyubu, ka kpaɣi yi gba di ku tooi niŋ bi suhuyubu. A wumiya? So ŋun ni shihili ka kari doli ma, ka so ŋun shihili gba ka n garita ka o turi ma. Lala ka Naawuni zaŋ o niŋ o tuma. A gba, Naawuni bi zaŋ dunia ti so. Di zuɣu n yi yɛri maa ni salo baŋ ni yɛri yɛtɔɣ shɛli maa, so di wumli o ni bɔri shɛm. Wummiya ni ku wummiya ni yɛri shɛm maa. Ti ŋɔ di kari dahalali bukaata, ti ŋɔ kari dahalali bukaata. Amaa ban ʒiɛli ban ni tiri ma lahibali shɛŋa ni maŋmaŋ ni yu shili nyɛ shɛm maa, n ku saɣi yɛli li. Amaa nyin yi tiri a lahibali, nyin ti ma, amaa man ku tibigi li. A gbaai Dagbanli. Amaa n lee believe ni Naawuni yi yu a ka o yu ma shɛm maa, Naawuni ni o nam zuɣu a yi shihi li, a ku lan bɔri ni di naagi a yiŋa. Shɛba kana ni dibaanahi ka bɛ yɛn bia, ka m bɔhi ba dibanahi, to a natunim ban zaa n-labisi ba yiŋa ni shee wuntaŋ ka bɛ labi. Bɛ yɛn dami yuusi o, di pala bɛ yɛn kɔhi ma. A gbaai Dagbanli, to di zuɣu m bi tibigi tim ŋɔ, m maŋmaŋ gba pa binshɛɣu ban lee tim a gbaai Dagbanli, amaa Naawuni yi yu, tim maa yɛn nyɛla binshɛɣu, Naawuni yi yu, man gba yɛn nyɛla binshɛɣu. To Naawuni zaŋ o yurilim pa ti. Din pahi nyɛla kilo ŋɔ maa. To kilo ŋɔ maa mi yi pun mi ni niŋ li shɛm, di zuɣu a ti kana yili ŋɔ ka bɛ kɔhiri faashili ti a, m paɣa mi kɔhiri ti a maa. Don ban ka chaɣi bi diri wahala niŋ amaa man maŋmaŋ na ʒini kɔhili. N ni pili kilo niŋ wahala ni zuɣu n na ʒini diri waansi. To a yi kana ka di beni man piilimi tira. To amaa a ti nya ni bi nyɛli ti a ka paɣa maa ya ni bi mali to ban ni kɔhili ti a. Amaa n na kɔhili o Naawuni yi saɣi n na kɔhili amaa ka zuŋɔ ɛhɛn Naawuni yi saɣi ni amaa n yihili na gari chira ayɔbu zuɣu ka niriba balli li free. Do Naawuni saɣimi ti laara. Ɛɛn. Tira ku yɛn zaŋla kpe ka ti salo ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ. Sheikh Hamza Rukia Centre yaɣili maa shɛli nyɛla din da dansi ni Tawasul FM, Ghana Libya Senior High di mini li bala dansi Gender Artworks ni daa be luɣ shɛli polo. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ di nyɛla din tumda a yi bɔri tema maa a ni tooi chaŋ ban be Tamale tiŋ puuni. Shehu loorinima maa shɛli zaandila Agurusa ni kɔhiri o koko maa luɣ shɛli polo maa. Di palli maa zuɣu loori piɛlli maa nyɛla din be nimaani. A lahi chaŋ buɣim duu gbuni loori sabinli maa gba zaasa nyɛla din be nimaani a ni nya tim maa nimaani. Ban be Tamale viɛnyɛliŋga ka kpaɣi yili gafiligi na, a ku paana nimaani ti yɛli ni a bɔri Sheikh Hamza yɛm maa ni. Naawuni gaafara, bɛ nyɛla ban yɛn tiri wahu. Lala yaɣa shɛŋa ni kala ŋɔ maa, ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ Tamale zaasa tiŋ puuni, a ni tooi nya Sheikh Hamza Rukia Centre tima maa zaasa nimaani. Tuuli maa n-nyɛ Tawasul FM. Di pala dansi ni Tawasul FM, Gender Artworks ni daa be luɣ shɛli polo la, a ni nya li nimaani. Din maan pahi lan nyɛla Agbirisa ni kɔhiri o buku maa luɣ shɛli polo maa, palli maa zuɣu loori nyɛla din be nimaani ni buɣim duu gbuni. Ban be ban mi Tamale viɛnyɛliŋga mi ka kpaɣi kabiligi ni a ku ka Sheikh Hamza Yɛŋmaari ka a bɔri bini tibu gba. Namba nim nyɛla din pa screen maa zuɣu ban be katinsi ni yoma. To amaa pɔi ka ti naai program maa zaasa tiŋ shɛŋa zaasa tima maa ni lahi be di lahi bahi ni bimbila yaɣili waa yapoli ni yapoli nim zaasa jingili bili nyɛla din yɛn nyo n-teei salo lala yaɣili nim maa zaasa a ni nya amaa na ku teera namba shɛŋa zaasa din pa shee di program ŋɔ zuɣu maa o namba nim bala a ni tooi kpuɣi na ka a ni tooi pɔhiri du taba kpe ka saha yɛn saɣim ti ti ka ti yɛn puhi ka paɣa shee o pam ni ku saha shɛli zaŋ N hiya waaw paɣa so bɛ ni bɔri ni paɣa kpɛm bee wula ka bɛ booni o To n hiya waaw ni yi bi booni o yuli di di yaɣili maa zaasa yi tooi chaŋ paɣa kpɛm sani yi nyɛli nimaani din kuli nyɛ shɛm zaŋ ti paɣa Shehu Hamza pam ni saha shɛli o ni zaŋ ti ti maa. Ni daa pun yaba chaŋla komanda yili ŋuni nyɛ ninvuɣu so ŋun manageri centre ŋɔ maa ka lahi tabiri sɔŋdi program maa ka yɛli kam zaasa chaŋ o ni yɛliga. Naawuni niŋ ti katari ka zaŋ ti nyɛvuya paai bakɔi shɛli din kanna ti lahi nyɛla ban yɛn kana ti ʒini ka a di anfaani shɛli din yiri shɛli niŋ ti sani. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam. Dibu nyaɣisa ti daa doli tibiri sabilim pam. Pumpɔŋɔ, tampiɛlli woligi di maŋ sitira puuni. Sheikh Hamza tima la yɛla ka n yɛra ŋɔ, ban pun mi di yɛla ban mi di tumtumsa, ban be zimsim ni gbilisim tibili. Sheikh Hamza mali tim ka bolli bari zaa, ka di viɛli pam ti niŋgbun zabili, biɛrim kam din be puli ni, dirigu, shee bee naba biɛrim yi nyɛ li, dili n-dihi ni kpɛri shɛba, chuu din bili ni din na bi bili zaa, paɣaba sɔrilim yɛli muɣisira, ni dɔɣim kalinsi. Sheikh Hamza lahi mali tim ka bolli kparim buyi. Ka di tibiri kpaɣ wurigu mini kpaɣ piɛligu nini pɔbi ka neei ban niŋgbuna zaɣisira. Ŋun wumdi biɛrim o dulindulimbu shee bee kopiɛlli n-yi yiri a tooni. Tim ŋɔ lahi viɛli pam ti paɣiba ni dabba zaasa, zaŋ kpa bɛ paɣiba mini bɛ yidaannim miribu shee. Ti kuhim mini kpam gba beni, ka di pii yuli bolli a ni nya ma shɛm, ka di viɛli pam zaŋ ti ninvuɣ shɛb ban zahindi zahim biɛri. A suhu yi ŋoori saha shɛlikam, ban duuni duli n-tiŋa, a yi ʒiya ka dimdi a nyina ni bee ŋun yɛri bibihi, a bɔrimi ka di faara. Yin yahili n-lee nyɛli bee dimli ni ninvuɣ shɛb ban bɔri saha bɛ tuma shee. A ni nya ma shɛm ti kuhi ŋɔ mini kpam ŋɔ shee n-tu ni a bo. Ti kom gba beni ka chani ni di mɔɣu, ka di viɛli pam ti ban mali gbali ni bɔɣu. A dini kul nyɛla a lamli Naawuni gaafara ka pahi shɛhira diriba ni. Sheikh Hamza lahi yihi kpam ka boli li m-baŋ ba. Lala kpam ŋɔ ŋuna yɛla n-daa ʒi li na, dinzuɣu ti ma zaɣa ka wumdi yɛla. Kpam ŋɔ ni chɛ ka a baŋ so guri kam ŋun be a biɛhigu ni, ka a baŋ ka lɔɣi a bomma shee a daŋ ni ni dimli din yi katiŋ na zaa. Din sɔŋ a ka a nyɛli Naawuni ni o yiko puuni. Teemi ni n yɛla ni yɛli n-ʒi lala kpam ŋɔ na, ka a yi bɔri ni a baŋ n yɛtɔɣa ŋɔ gbunni, nyin cham Sheikh Hamza Rukia Centre, di bela ka kpaɣi yili m Badansi ni Tawasul FM bee Ghana Libya Senior High Gender Artwork ni daa be shɛli la. O tangalimihi nambanima nyɛla 0544 149286 ni 054 6829910. Di yɛli ni m bi kali yi a doro zuɣu, a gba boli n tangalimihi ŋɔ. Zaŋmi a doro chaŋ Sheikh Hamza sani nti ŋmaligi kuli yiŋ ka chɛ li ni.